Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе Кьасумхуьруьн телевиденидин студияда нубатдин элкъвей стол кьиле тухузва. Ам дигидай церин месэлайриз талукьарнава. Малум тирвал, дигидай яд гьар йисуз чи райондин хуьруьн майишат патал еке къаб алай месэладиз элкъвезва. Йис-йисандавай хуьруьн агьалияр, цӀийиз арадал атанвай карханаяр, цӀийиз кутазвай багълар, а жергеда эхиримжи вахтара кардик кутазвай промышленный багълар, ибур дигидай яд галачиз арадиз къведай туш. Йис-йисандавай чаз аквазвайвал, хуьруьн майишатдин продукциядин кьадарни артух жезва. Дигидай цин игьтияж чи халкьдиз йис-йисандавай артух жезва. И месэлаяр гьикӀ гьялдатӀа, вилик гьихьтин проблемаяр кватӀа, абурай кьил акъудун патал къе иниз атанва хуьрерин администрацийрин кьилер, хуьруьн майишатдин управленидин пешекарар, чна куьн абурухъ галаз исятда танишарда. Къазиагьмедов Асамудин Алиевич, Новомакинский сельсоветдин администрациядин кьил. Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин кьил Абдурагьманов Низами Абдурагьманович. Минмелиоводхоздин Самур-Гюргенчаевский филиалдин директор Ибрагьимов Закир Абдуллаевич. Райондин администрациядин хуьруьн майишатдин управленидин начальник Бабаев Мегьамедзагьид Мегьамедсадикьович. КӀварчагърин хуьруьн арендатор Тажибов Загьидин Жамалдинович. Эминхуьруьн администрациядин кьил Къарибов Бедулла Абдулазизович ва хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Мирзаметов Изамудин Полатович. Гьуьрметлу стхаяр, куь атунал чун шад я, месэла лап векъид я. Сифте нубатда чаз и кӀвалахдай кьил акъудун патал, и месэладал кӀватӀ гъун патал авай гьалдикай ихтилат авун кӀанзава. Гьар хуьре, гьар чи райондин гьар пипӀе дигидай цин месэла авай гьал ачухарна кӀанзава. Асамудин Алиевич, квез гаф. Гьуьрметлу районэгьлияр, чаз чизвайвал, инсандиз сифтени-сифте хъвадай яд, гьикӀ кӀанзаватӀа, гьакӀа исятда чи районда кӀанзава исятда чи хуьрериз, чи майишатдиз исятда дигидай яд. Дигидай яд им чаз чизвайвал цӀай галдарзавай къубудияр я. Им багълар, им салам майваяр арадиз тун паталди, им емишар арадиз тун паталди чи арендаторри, чи частный секторди и хуьрериз яд гун паталди ийизвай кӀвалах исятда чна. ГьакӀни заз вуч лугьуз кӀанзава, исятда на сев къенин къуз исятда гатфар акьалтзава, и дигидай яд агалдарун паталди исятда къубуяр гьикӀ состояниеда аватӀа, чун гила хуьрера яшамиш жезвайди вири, чи район сельхозяйственный район я, лап четин гьалда ава исятда. Къубуяр чи хуьруьн къене физвай исятда кьвед-пуд къубу авайди я. Гьа къубуяр 10-15 йис исятда, зун хьайила 10 йис я кӀвалахиз, исятда михьиз хьанвай туш. За гила виликдай совхозар, колхозар амаз плановый къайдада вад район авай тир, совхоздин внутрихозяйственный каналар михьизвай тир, вад районди вичи межхозяйственный каналар михьизвай тир, гьайиф хьи, исятда и чи гьукуматдин къайдаяр, исятда совхозар, колхозар амач, чилер вири арендаторриз пайнава, вад райондин исятда возможностар авач, заз чидач вуч ийизвай туштӀа. ГьакӀни исятда къубуйрин гьал лап четин гьалда ава. Чна и йисара фейи йисуз, вилик йисуз хозспособом къубудай физ вацӀай физ яд агалдариз, экскаваторар кьаз, частный къайдада, бюджетдай йисуз-йисуз пул расходиз, чна межхозяйственный канал чи хуьруьз яд къвезвай къубу авун, Герехай совхоз кӀаник къвезвай къубу я. ГьакӀни чна гьа кӀвалахар арадиз гъана. Ну, исятда алай вахтунда квез са кьуд-вад къван акунатӀа, телевидениедай снимагьна, чи основной хуьруьз къвезвай, яд къвезвай къубу им Маломишево тӀвар алай къубу я, Советский хуьруьн юкьвалди къвезвайди я, лап плачевный состояниеда авазва. Гьа къубу михьун паталди исятда башламишна ни Элемешедин, Эминхуьруьн поворотдал, даже а хуьруьз агакьдалди четин гьалда авай къубу язва, около къиметар, сметаяр акъудайла чна са жуьре къиметар 250 000, 300 000 агакьда пул герекзава. Вад райондик обращаться авуна чун исятда, вад район лагьайла управление растительных сетей директор аваз Ибрагимов Закир Абдуллаевич, са шумуд сефер чун обращаться хьайиди я. Чпиз пулунин такьатар авач лугьузва, чи бюджетдани ахьтин пулар авач, гъвечӀи экскаваторар чкадал алай, гьабур михьиз жезвач, чӀехи объём авай площадь, еке ёмкостар, еке экскаваторар, полуторакубовый экскаваторар кӀанзава, ана рехъ хьун кӀанзава. А Къубуни чи непосредственно гьа Маломиша Къубулдайди, гьа Эльминхуьруьн поворотдал башламишна хуьруьз подъёмдиз жезвайди я. Гьар йисуз чна гьа четин чкаяр чна 200 метр, 300 метр са жедайвал михьизвай тир. Исятда лап четин, плачевный къайдада авазва. Чухсагъул, Самадин Алиевич, нубатдин гаф гузва Агъа СтӀалрин хуьруьн администрациядин Низами Абдурагьмановичаз. Куь хуьре алатай йисуз куь хуьруьз яд къвезвай хубаяр са жуьре гъиле кьур тир. Алай вахтунда гьихьтин гьал ава? Исятда чи территорияда пуд канал физва: Герейхановский, Ашагастальский и Чилер. Ашагастальский канал шаз ремонтнава, хъсанзавайди, состояние пис авач, ну, гъвечӀи чкаяр ава, сад-кьве чка ана турбадай яд вегьезвай чкада са кӀус ремонтар хъувуна кӀанзава, абур гила чна хъийида. Основной чи Чилер Къубудик исятда совхоз Герейханди кьвед лагьай отделение, гьана къвезва яд, гьа Къубуди гьал акьван хъсанзавач, амма михьи тавуна гзаф йисар я. Ахпа гьанизни ремонтар кӀанзава, конечно, абур нацӀламиш хьанва, последний, вини кьилани хъсанзавач, амма и хуьруьхъ агакьдайвал, хуьруьн территориядани, амма къанав михьи тавуна гзаф йисар я. Совхоз Герейханди къанав чи территорияда физвайди, гьадал чи хуьруьн жемятни ала, и совхоз Герейханди кьвед лагьай отделениедиз ни гьа абур вири, гьа халкьар гьа цел амизва. Гьа къанавдини вини головное сооружение хъсанзавай туш. А территорияда чи Расулов дача алай чкадилай, къекъуьн квай чкадилай, гьа чкани шаз са чуть-чуть ремонтар авур чна, амма гьа чкани хъсанзавач, гьамани ремонтдик обязательно кутуна кӀанзавай чка я. Ну, яд гьар йисуз квез чаз обстановкаяр чизвайди гьикӀ аватӀа, ам чна чавай жедай куьмекар гуз, вастиз, яд гилигиз, контрольдик ква, ну, ятӀани хьанайтӀа ремонтар абур, хъувунайтӀа лап хъсан гьал жеда, халкьдиз регьятвал жеда. Чухсагъул. Малум тирвал, арандин пата дигидай яд гзаф ишлемишзава. И ихьтин хуьрерин поселениедик акатзава Эминхуьрни. Бедуллагь Абдулазизович, куь хуьре гьикӀ ава и месэла, гьикӀ ава къубуйрин гьал? Чухсагъул гаф гуна. Чи хуьрени вири хуьрериз хьиз проблемаяр, чи хуьре проблема даже гзаф я маса хуьрерилай. Вучиз лагьайтӀа чи хуьре кьве къубу физва, общая протяжённость къубудин язва около 30 километров. Са бицӀи къубу общая протяжённость са 3 километр, ам чи хуьруьз яд къвезвай къубу я. Гьам чна чи усилияра алатай йисуз михьна. Ахпа са 1,5 километра михьна, и йисузни чи планра авазва мартдин эхирдай хьиз са 1,5 километра амайди михь хъийидайвал. Чаз главная проблема хьанва къубу физвай арендаторриз. Ам гзаф яргъидни я. Арендная плата, в основном земли, чи хуьруьн чилер балансда алазва Минимуществодин, гзаф паяри договорар заключатьнава, арендная плата физва Минимуществодиз, чи бюджетдиз къвезвай мизерный пул я. ГьакӀни вичин общая протяжённость гьа къубудин где-то 27 километров, 27 километров. Ам михьиз еке пулар кӀанзава. Около 3 миллионов пул кӀанзава гьа къубу михьиз. Но в данное время чи гьа къубудин вопрос остро не стоит, остро авай вопрос я подача воды. Согласно постановлению 12-го года председателя правительства, который подписал, номер 110, постановление ирид лагьай пунктда къалурнава, что арендаторрихъ галаз оросительной системадин, начальник управления оросительных систем Закир Абдуллаевич прямой должен заключить договора прямо с арендаторами. Арада чун тазва. Чна куьмек гузвайди. Чна куьмек гана кӀанзава, списокар представитьна кӀанзава арендаторрин. Гьабуру напрямую заключатьна кӀанзава договор арендаторрихъ галаз, пул гана кӀанда арендаторри положенный вовремя в срок, чтобы бесперебойно яд гудайвал. Алатай йисуз гзаф четин хьанвай чаз, и яд авачиз вад къуз хьайила 10 къуз тежез яд. ГьакӀни и йисуз мад гьакӀ картина повторять хьун патал чна вовремя меры приниматьна кӀанзава. Алатай йисуз лап лагьайла проблемаяр хьанвай халкьдиз яд авачиз. Гьам чи хуьруьн самое главное, подача воды. Гъавурда кьуна куьн. И яд кӀанзавай хуьрерик акатзава Герейханован хуьруьн администрацияни, и хуьруьк чаз виридаз малум тирвал, пуд хуьр акатзава: Герейханован сад ва кьвед лагьай отделенияр ва цӀийиз арадал атанвай Мамрачрин хуьр. Идахъ галаз хуьр элкъуьрна кьунва еке багълари, арендаяр ганвай чкаяр аваз, гьамиша яд кӀанзавай чкаяр я. И хуьруьн гьал чаз хабар кьазва Герейхановский хуьруьн администрациядин виликан кьил Изамудин Пулатович, квевай. Гьелбетда, цин патахъай поливной, особенно Герейханован второй отделениеда чӀехи проблемаяр авайди я. Чинар къубудай къвезвай яд я, гьа къубуди обеспечивать поливной яд, Ашагастал, Казмаляр ва гьанлай гуьгъуьниз къвезва второй отделениедиз. Къубуди гьал лагьай вахтунда чун йикъара фейила, къубуярни только гьахьун, маса къубуярни квадлай михьтунвай кьиляй яваш-явашди уже деринвилер къубура амач, яд хкаж хьанва, гьаниз тамаш къубуяр михьна кӀанзава, михьтунмаз гьаниз яд яб тач. Им сад лагьай. Кьвед лагьайди, чаз гьа шлюзар, Матвеева чаз акуна, вири шлюзар почти чӀур хьанва, гьабур вири хъувун кӀанзава. А Герейхановский второй отделениеда постоянно жалоба авайди я дигер тийиз, вучиз лагьайтӀа Чинар къубуди ани кьиляй где-то са 600 метров михьна кӀанзава. Гьа михь тавунмаз, ани яд тежезвач, тунвай яд гьанихъ агакьзавач. Гьадан тереяр тухузва, амай яд, къубуда амукьзавай яд ишлемиш хъийизва арендаторри. Ашагастал, Казмалярдини ишлемиш хъувурла халкьарини второй отделениедихъ вообще агакьзавай туш. А вопросар исятда чи глава муниципальный районра Имашев Судович чаз поручатьнава, исятда чун адан алахънава. Аллагьди хьайитӀа, чи управление сельского хозяйства вопрос, исятда предложенияр вегьеда, мумкин я туькӀуьр. Гьадалай гъейри тӀалабзава арендаторри, алай гьа къубудал частный инсанри, чпи приусадебный участокар гвайбур. Исятда постановление авазва 16 апреля 2012 года, номер 110, гьаниз тамашна, чна ина исятда гъавурда тун хъийида, гьикӀ формада гун лазим ятӀа, гьикӀ договор заключать авун лазим ятӀа, Самугучайский филиалдихъ галаз. А Герейханован первое отделение лагьайтӀа, гьанани аваз проблема, Герейхановский канал вообще полностью яваш-явашди ятар хтай вахтунда къерехар чкӀизва, ятар алахьзава. Исятда гьа вопросарни чи гъиле авазва, Герейхановскийни лагьайвал гьа канал уже программадик кутунва, уже чисткаяр, ремонтный кӀвалахар фида. А Мамрачи вопрос лагьайтӀа, действительно, Лемешинский каналдилай физвайди я яд Мамрачрик цӀийиз халкьар хуьруьз. Гьанани действительно каналар, хозяйственный каналар михь хъувун кӀанзавайди обязательно, гьар йисуз михь тун хьайитӀа, зайилва чизва, яваш-явашди кьар кваз къвезвай яд я вацӀа, къубуяр зун хъийизва. А канал лагьайтӀа, чеб растительный канал, межхозяйственный канал лап чӀур лугьузвайди я, недавно чна сниматьна гьабур, мад мишанвайди я. А советский иски, мад Герейханован халкьди чпи чизва, советский иски анал кубкер алай чкадал регъуьрни алай тир, халкь экъечӀвал физвай тир куьл гваз гьаниз. Гьа гьанал шлюзар алайди я, Лемешидиз, Эминхуьруьз физвай яд, ахъа гъиз регулировка ийизва. Алай вахтунда къуба цӀанвай кьиляй яд алахьна физва. Яд дальше регъуьрихъ почти физмач. Гьадалай гъейри са шумудни са анал кутанар авайди я, малариз гузвай ятар, халкьариз гьа дехсавихтахъ, гьа ятарни вообще михьна кӀанзава, вообще акъатайла авач. Гьахьтин положение ава, гьелбетда, за тӀалабзава вири халкьдивай вахтунда договор заключатьна Самугучайский филиалдихъ, Закир Абдуллаевича кьуртӀлаз, вахтунда оплачивать авуна. Вучиз лагьайтӀа эхир вахтара жезва яд авачиз, инсанар чешкал элкъвезва. Исятда мад вопрос решатьна хьайитӀа, яд чаз вирида жеда. Ам гьикӀ гьалдатӀа чун са тӀимил кьван гуьгъуьна хкведа, Изамудин Пулатович. Исятда нубатдин гаф чаз гуз кӀанзава КӀварчагъ дередин векил, арендатор Загьидин Жамалдинович квез. Чаз малум тирвал, КӀварчагъ дере кьетӀен дере я чи районрикай, аниз яд акъудун патал насосар, электричество герек къвезва. Гьихьтин гьалда алай вахтунда? Няни хуьрер хьуй квез, гьуьрметлу юлдашар, телевизор килигзавайбур. КӀварчагъ дередиз, по сути дела, чаз кьве чкадай яд къвезвайди. Кировский каналди са пай вопрос хуьруьн, КӀварчагърин хуьруьн жемятдин вопрос решать ийизвайди я. Гьана авай багъларизни яд обеспечить ийизва и КӀварчагърин хуьруьни. Самая большая проблема я исятда КӀварчагърин хуьруьн вини патаз. Чаз ана кьве кӀамар къвезва, кьве вацӀ авазва. Вот. Гьа вацӀар нагагьда яд тӀимил хьайи вахтунда проблема жезва нуьцӀуьгърузни, зизикрузни, икенрузни КӀварчагърин вини пата са паюнизни. Исятда вахтунда зи тӀалабун я как гражданин, как житель гьа дередин яз, халкьар гвай тӀалабзава, исятда вацӀа гзаф яд авазва, экъечӀна хуьруьн къене авай хуьлер михьна, Исятда гьа КӀварчагъри вини патавай хуьруьз са тӀимил кьван яд гунуз физвайди, экъечӀна вирида гъил гъилер къакъажна, сад хьиз экъечӀна хвел михьна чпин багълар дугун. Адаз влагозарядковый полив лугьузвайди исятда. Гьам гъиле кьун. Амма дуьз лагьайтӀа, хуьрерани исятда са бязи хуьрер михьтинва ашкара ава. Гьа и кьве вацӀа исятда достаточно кьадар яд авазва. Вот. Чпи усадьбаяр, багълар дегиш жезва. Бу проблема жезва чаз только и гатун вахтунда. Я вацӀ тӀимил жезва, я тӀимил жезва. ГьакӀ хьайила багъларун веш жезва и аренда ва чилериз. Гьа ихьтин ситуацияз акурди чна фейи йисуз Медведеваз, Путиназ обращенияр хьайиди тир, видеообращенияни, ина исятда чи арзайриз килигна зун и бюджетдиз килигна. ЦӀини йисуз кутунва на принудительную подачу воды насосным станциям, кутунва цӀини йисуз чаз пул, яд. ГьакӀ хьайила чи тӀалабун я и насосная станцияди чӀехида чна график составить ийида, если в случае потребность хьана хьайитӀа, и по графику, меслятдалди чна вири дигидайвал. А общая такая ситуация в данное время, исятда ахьтин напряжённость цин патахъай авач. Главная проблема я халкьди экъечӀна чпин къаналар михьна, чпин садбуруз яд гун. Сагърай, сагърай, куь гъавурда кьунва. Нубатдин гаф гуз кӀанзава хуьруьн майишатдин управленидин руководитель Мегьамедзагьид Мегьамедсадикьович. Квез, вучиз лагьайтӀа куь хуьруьн майишатдал гзаф йисара машгъул кас я. Квез хуьруьн майишатдин вилик девир, алай девир аквазва, гьадан вини дережаяр агъузаватай вахтар, исятда дигидай цин месэла гьи гьалда аватӀа, квелай заз чиз гьисс ийизвай кас авач. Куь фикирар? Гьелбетда, инал райондин къене авай мелиоративный система авай гьалдикай чи главайри ихтилатар авуна, абур вири дуьз ихтилатар я, авай кӀвалахар я. Заз лугьуз кӀанзава, эхиримжи йисара чи райондин хуьруьн майишатда еке ихьтин хъсан кӀвалахар арадиз къвезва. Производственная база йис-йисандавай артух жезва. Гьар йисуз 200 гектардилай виниз многолетний насажденияр кутазва. 80 гектар багълар, 120 гектардилай виниз уьзуьмлухар. Гьадахъ галаз сад хьиз тепличный комплексар эцигзава, гьабур кӀвалахзава кардик ква. Значит, производство сельскохозяйственной продукции йис-йисандавай артух жезва. Гьелбетда, и кӀвалахар яд галачиз жезвай туш. Яни алатай йисара еке программаяр разработка ийидай вахтунда, еке проектар реализовать ийиз башламишдай вахтунда, и цин вопросарни гьадахъ галаз сад хьиз гьалнавайди. Куь рикӀел алама, бязи къубуяр кьуранвай тир яд амачиз. В частности, Ашагастальский канал, Герейхановский канал, Аламишинский канал. Яд агакьар жезвай тушир, яд амай тушир. Ну, гьа кӀвалахар райондин руководстводи, райондин главади, сифтеда Яралиев Имам Музамудинович, ахпа Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, виридалайни вилик кутуна, гьа кӀвалахар арадай акъудна, каналар вири работоспособный къайдадиз хкана. Махачкъаладай еке техника гъана, реконструкция авуна лап четин гьалда авай аварийный участокар Аламишинский каналдал, Герейхановский каналдал, и в результате вири каналра райондин къене яд туна ва чи хуьруьн майишатда кӀвалахзавай агьалийри багълар кутаз башламишна, хуьруьн майишатда кӀвалахиз башламишна, инвесторар башламишна чпин пулар вложить авуна, еке проектар гъиле кьуна, гьабур кьилиз акъудна. Яни йис-йисандавай потребление поливной воды чи районда артух жезва. Гьаниз килигна и проблемаярни къвердавай ихьтин острый фазадиз къвезва. Ну, лугьун лазим я, и чӀехи проблемайрикай сад хьанва, и в период становления сельскохозяйственного производства чи Российской Федерацияда кьабулна ихьтин закон, федеральное министерстводи кьабулна, акъудна приказ, значит, подача воды авуна ихьтин пулуник, ну, на возмездной основе. Гьаниз килигна ихьтин проблемаярни арадал атана. Алатай йисара квез чизва, къвезвай тир по линии Министерства сельского хозяйства финансироватьзавай тир, бригада къвезвай тир, очистка ийизвай тир каналар. Гила гьа вопросар вегьенва сельхозтоваропроизводителрал. Яни ийизвай кӀвалахар, са кьадардин кӀвалахар авуна кӀанзава гьабурун пуларихъ. Чи райондин къеневай, значит, филиал, Самур-Гюльгюрчаевский филиалди договорар кутӀунна сельхозтоваропроизводителрихъ галаз, землепользователрихъ галаз, потребителрихъ галаз цин. Гьа договордин бинедаллаз абуру пул гана кӀанзава цин доставкадихъ, яд чпив агакьарунихъ, Самур-Гюльгюрчаевский филиалдиз. Ну, и кӀвалах кардик гьеле хъсандиз акатнавач. Алатай йисара са ихьтин кьадардин кӀвалахар авунва, гъиле кьуна гьа вопросар обсуждать авуна, договорар гьихьтинбур жедатӀа, гьабур разработка авуна, арадиз атанва, но гьелелиг оплата авуна и кӀвалах, значит, стабильно кьиле фидайвал и къайдадиз атанвач. Идахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, инал мад са ихьтин месэла ава. Чи оросительная система ибарат я межхозяйственная оросительная системадикай ва внутрихозяйственная оросительная системадикай. Межхозяйственная оросительная система алайди балансдал Самур-Гюльгерчаевский филиалдин. Гьа кӀвалахар кьиле тухвана кӀанзавайди гьа филиалди, гьабур кардик кутун, къайдадик кутун, ремонт авун, реконструкция авун и так далее. А внутрихозяйственная оросительная система алайди балансдал сельский поселенийрин администрацийрин. Гьаниз килигна сельский поселенийрин администрацийри внутрихозяйственная оросительная система постоянно михьиз, вичин работоспособный состояниеда хуьн лазим я. ГьакӀ хьайила, и кӀвалахар гьабурун, значит, хиве авай кӀвалахар я. Чи райондин глава Нариман Шамсудиновичан поручение авайди я, чи 17 лагьай йисан поливной сезон башламиш жедалди межхозяйственная оросительная система гьазурун, кардик кутун Самур-Гюльгерчаевский филиалди, а внутрихозяйственная оросительная система кардик кутун главаяр сельский поселенийрин кьиле аваз ва сельхозтоваропроизводителрин куьмекни галаз. Чухсагъул, куьне хъсандиз вири авайвал, лугьудайвал, гьар месэла вичин чкадал эцигна, авай проблема ачухарна. Гила чна и кӀвалахар кьиле тухузвай, и кӀвалахар хиве авай идарадин руководитель, церин управленидин директор Закир Абдуллаевичаз гаф гуда. Чаз малум тирвал, инал кӀватӀ хьанвай юлдашрин лагьайвал, вири сеть къайдадик квач, тӀимил-шимил кватӀани къайдадик квач. Куьне хъсан кӀвалах авуна, йис алукьдалди, и сезон алукьдалди церин и кар гъиле кьуна. За чиз, квез ина эве акъатун патал, экъечӀун патал куь хьтин вилик квай месэлаярни авазва, гьабур за чиз, чи халкьдиз, арендаторриз, жемятдиз раиж авуртӀа хъсан жеда. Дугъриданни, квез вирида чизва, и последний йисара пул ахъайзмач чи ремонт авун патахъай каналар межхозяйственный. Им адахъ галаз алакъалу я, вучиз лагьайтӀа Министерство сельского хозяйства Россияди са тӀимиларзава и вводитьна платная система водопользования. Ну, короче, гьадан и чӀехи ам я чи проблема хьанвайди, ам я закондин и подготовка тахьана и адан, и переходдин. Агьалийри исятда кӀвалах кьабулна, аксивал жезва ихьтин. Сад рази жезва, сад муькуьда рази тежедайвал, чи пул кӀватӀ жезва, исятда по Дагестану аваз чӀехи проблема сбора денег. Соответственно, и ремонт кӀвалахар кьулухъ физва, и вири чкайра хьана проблема. Гила ингье буквально и декабрдин эхир, юкьвар чун хьана Махачкъалада, хьана совещание с приглашением представителей администрации районов, руководителей УСХ, представителей, короче, УСХ районов и с приглашением Минсельхоздин представителей, замминистра Курбан Вагьма. И цин вопрос именно и адан ремонтный кӀвалахар гьикӀ ийидатӀа. И районра, и чизва проблемаяр авайди, халкьди ихьтин пул артух и хушуна гун тийизвайди, договорные отношения кьилиз акъат тийизвайди. Уже ругуд лагьай йис я чи кар рахазва, а процесс авайвал акъваз хьана. ЯтӀани икӀ ана, ихьтин чаз прецедентар, конечно, ава, бязи районра кӀвалах гъиле кьуна ийизвай районарни ава. Са бязибуру ихьтин уклоняться жезва, бес ам закон туш, муькуь, вири законы. Если администрация района, администрация сельского поселения аватӀа, ида къуллугъда только халкьдиз я. Автономно сельское поселение абур авай туш, главаяр авай туш, и администрацияни авай туш. Гьада существование этого субъекта, ма, руководстводи. Только халкьдиз къуллугъ, гьада кӀанзавай пулни халкьдиз къуллугъдай пул я кӀанзавайди. Надо узаконить отношения, договорар кхьена кӀанда. Чна икӀ ихьтин, и вучиз лагьайтӀа, икӀ ама халкь къвез зи кьиле бес икӀ авай, акӀ авай, бес залди гадаяр икӀ договор кхьена кӀанзава. Договор кхьейла, за гайи манат гьам туькӀуьрзавани ваъ лугьузва. Вирида гана кӀанзава лагьай. Кхьизвач, гузвач договор, пул, ахпа жезва къал, ахирда яд авачиз амукьзава халкьар вири. Ахпа и кӀвалах тахьун патахъай, ингье и совещаниедал къарагъна лагьана им чи Магарамкентский райондин начальник УСХ-ди. Ада лагьана, ма чун и шумуд йис лагьана, и гьуьжетар кьазва чна икӀ. Исятда договор кхьизва чна с сельским поселением. Вучиз лагьайтӀа гьам я территориальная единица, которая управляет территорией. Гьадан вири, гьадан нуждаяр вири чизвай кас я, гьадан бюджет составляется только для того, чтобы оказать услуги этому населению, обслуживать его интересы. Вири рази хьана, вири районар къарагъиз, вирида лагьана, единственное, чна гьам са через Народное собрание пропускать лагьана, кӀвачер кӀвалах авун. ТахьайтӀа хьи, и кӀвалах кьилиз акъатзавач. Ихьтин хьана соглашение. Гьадалай кьулухъ ада соглашение ихьтин кхьена, чаз ракъурна, и УСХ-дин передавать авунвайди я. Ина кхьизва соглашение с главами районов, чтобы они способствовали заключению договоров с сельскими поселениями. Ахпа, кроме того, за гъана документ, исятда буквально Лезги газет кхьена, даже Ахтынский эфирда статья, 17 страница, второй номерда. Ина хуьрериз действительно пулар авачиз, чиз авачиз кӀвалахар, ну, икӀ ава. Райондин главади чпиз пул гана лугьузва и оплата ийида филиалдиз. То есть гьадан нужда, вичи тежедавайда куьмек гуз районди, хуьруьн адаз и поселениедиз. За хкана документар, платежный документар, оплата услуг. То есть здесь всё законно. Мад им са йис туш, са шумуд йис и кӀвалах ийиз, абуру, их тоже проверяют, таких нет, скрытых вещей нету. Халкьдиз рази жезвай кӀвалахар я. ИкӀ ава, но исятда чи проблема гьикӀ лагьайвалда, чна вучиз икӀ ава, 9 числа января, первый день, зун тӀвар главадин кьиле, Нариман Шамсудинович, ада чун рахайла, чна кӀватӀда, договоримся, я думаю, что решим проблему, найдём лагьана. Вот, къе чун икӀ кӀватӀ хьанва, исятда авай проблема ихьтинди я. Къвезвайди поливной сезон. Уже апрель, уже активно поливаться вахт. Даже мартдиз поливаться, исятда поливаться ксар ава. Исятда чна жагъурна кӀанзава ихьтин абур ваъ, и сад-садал вегьез хьтин. Чна жагъурна кӀанда решение вопроса ремонта каналов. Чна къалурай авундан передачада, квез акуна канал гьикӀ ацӀанватӀа, вири каналар ацӀанвайди. Ну, местами гьина хъсанзавани, чӀехи пай ацӀанвайди я, уже 20-25 йис пул ахъай тийиз гьаниз. Сооружение барбатӀ хьана полностью, чна къалурай авай дорога чилиз акъатна, фундаментар хкатнавайди полностью. Чна фотографиярни, съёмкаярни къалурзава, икӀ ма, идаз авай шей отрицать кас, чи са кас жагъиз чна. Исятда чна жагъурна кӀанда решение вопроса ремонта каналов. Откуда изыскать средства на ремонт этих каналов? Закир Абдуллаевич, куь гъавурда кьуна, куь и месэла гваз са шумуд йис я, кьве-пуд йис я, пулар гузвач, виликдай чи рикӀел алама, гьукуматдин, ада советрин девирдала, церин, дигидай церин месэлайриз, мелиоративный системадиз еке харжер ахъайзавай, гзаф миллионрин. Ну, гьабур амач, ну, чи халкьар, яд къачузвай инсанар и цӀийи къайдайрихъни вердиш туш. Бязи и хуьрерин кьилери лугьузва, чаз ихьтин дигидай церин управление герек туш, абуруз техника ава, чна чи югъ-няни гьакӀни ийизвайди гьабур галачиз. Гьабуруз акси яз квез вуч лугьуз жеда? За икӀ лугьузва, исятда гьа гафар лугьузвай ксар ку, ада фикир тун лугьузвай гафар ма. Исятда чпин хуьруьн къеневай канал михьзавай туш ма, пул авачиз жезвай туш ма. Чаз чизва, факт я, вирида чизва гьикӀ аватӀа гьал, ада винидахъай каналрин. Ахпа чпивай михьзавач квез михьзава, ну, денег не хватает, это однозначно. Ахпа икӀ ава, абур фикирзава, исятда къе яд гайивайди, ада как будто вичи уьмуьрда амай кьван яд. И федеральное учреждение куьмек ийизвайвиляй, гьа кӀвалахар исятда поддержка ийизвай са къайдада. Ибур штатар ава, гьа кӀвалах обслуживаться. Кроме того, каналар михьзава ежегодно, гзаф жезватӀани, вуна 1, 5, 10 километр кадай как михьзавайди каналарни. Исятда чна Гереханский каналдик чна дамба язва, 460 метров почти канал, дамба язва, защитный дамба, защищённый, адан, экранированный. Канал михьзава, Герехан канал, 4 километров. Ашагастальский канал михьзава чна. ИкӀ ма, техника ава, чаз экскаваторни ава, бульдозерни ава. Ну, икӀ ава, чна исятда гьакӀ эмоцияр авун кӀандач кӀвалах, авун кӀанда фикирна, гьикӀ хьана кӀанда хъсан жедайвал. А исятда садаз галукьариз ихьтин гафар герек къвезвач. Хъсан гъавурда чун кьунва, гила чун и месэладай кьил акъудун патал са рехъ жагъурунал машгъул жеда. Гаф гузва квез, Мегьамед Раис. Ихьтин ихтилат лугьуз кӀанзава, инал маса районар чаз ихьтин къалурзава, гьикӀ кӀвалахзаватӀа. Ну, заз чизвайвал, чи министерствода мукьвал-мукьвал ихьтин совещанияр, коллегияр физвайди я. Анал гьамишанди чи район я пример гъизвайди, гьикӀ хъсандиз кӀвалахзаватӀа, багълар кутун, уьзуьмлухар кутун, тепличный комплексар ва маса показателар. Вири рекьера чи район фактически по темпам роста производства сельскохозяйственной продукции республикада сад лагьай чкадал. Исятда недавно министерствода авай вахтунда гьам министрди лагьай ихтилат. Ахпа гьадалай къейри и дигидай циз фикир гун, и каналар, оросительный система, гьабур кардик кутун хъувун, гьабур кардик кутун паталди, значит, пулунин такьатар гьабур жагъурун, райондин администрацияди кӀвалах авун, сельский поселенийрин администрацийри и рекье кӀвалахиз туна, чи райондин главади Нариман Шамсудиновича кьван кӀвалах са райондани ийизвай туш ва нетижаярни арадал атанвайди. За инал лагьана, яд авачир кьвед-пуд канал ама кьуранвай. Даже Ашагастальский канал гьам авай чӀал бязибуруз чизвачир. Вучиз лагьайтӀа фадлай яд амачир. Вини Курхуьрелай агъадихъ яд хквезмай тушир. И кӀвалахар вири арадай акъудайди бес райондин руководство, райондин, значит, сельский поселенийрин, хуьрерин кьилер я. Алатай йисара гьикьван инал атана ихьтин ихтилатар авуртӀани, авай проблемаяр арадай акъудайди сельский поселенийрин главаяр, хуьруьн майишатда кӀвалахзавай ихьтин хъсан вилик фенвай майишатар, гьабурун руководителар, гьабуру куьмек гана, чи Самур-Гюльчаевский филиалдин куьмекни галаз арадай акъуднавайди. ГьакӀ хьайила, кӀвалах чи районда кьван, даже субботникар гьикьван кьиле тухвана, вот, 10-й йисара, целый ихьтин ацӀанвай каналар гьабур михьна. ГьакӀ хьайила чи районда и рекьяй, и хуьруьн майишат паталди, вилик кутун паталди, программаяр кьиле тухун паталди, дигидай яд вахтунда агакьарун паталди хуьруьн майишатдиз кӀвалах лап еке тухванвай. Чи район гьамишанда пример яз къалурзавайди. Инал куьне лугьузвай ихтилат, значит, сада предложение вноситьна там где-то на каком-то совещании. Вот гьа предложениедиз вирида капар яна лагьана, акӀ месэлаяр гьал жезвай туш. Авайди законар, и финансовый средствайрихъ галаз связанный кӀвалахар кьиле тухудай вахтунда, пулар, перечисленияр официально ийидай вахтунда, абур законно ихьтин къайдада кьиле тухвана кӀанда. ГьакӀ хьайила чна ийизвай кӀвалах чи райондин глава Нариман Шамсудиновича лугьузвай къайдада, законда гьикӀ кхьенватӀа, гьа кӀвалах авуна. Гьаниз килигна, гьаниз килигна, Мегьамед Саидович, куьне лугьузва авай проблема, но ам гьикӀ гьялдатӀа куьне лугьузвач. Инал, значит, лугьузвай ихтилат вуч я, и кӀвалах арадай акъудун патал за саникай рахаз кӀанзавай тир. Самур-Гюльчаевский филиал обязательно лап герек идара я. Ам укрепить авуна кӀанзавайди я, адаз материально-техническая база арадал гъана кӀанзавайди я. Чи райондин главани гьа кӀвалахдал машгъул я. Значит, чна постоянно чун ам физва, кхьизва письмояр, обращаться жезва республикадин главадихъ, проблемаяр эцигзава вилик. Но гьакӀ аватӀани, гьелелиг гьа кӀвалах са тӀимил кьван чкадилай юзанвач. Но мукьвал гьа вопрос гьал жедайди, вучиз лагьайтӀа на федеральном уровне хуьруьн майишатдиз лап еке къиметни гузва, чи российский, чи гьукуматда хуьруьн майишат еке камаралди вилик физвайди, гьамвани постоянно къейд ийизва эхиримжи вахтара, значит, финансированиени къвердавай артух жезва. А мелиорация им лап виридалайни герек ихьтин месэла я, гьаниз килигна гьа вопросни гьал жедайди. Но филиал укрепить авуна кӀанзавай, амма месэла им, има ихьтин са жуьредин маса ихтилат ийиз жедай туш, шак гъиз жедай месэла туш. Куьмек гана кӀанзавайди, исятда авай законра, договорарни кхьена кӀанзавайди, оплатаярни авуна кӀанзавайди, пулни гана кӀанзавайди. Куьне лугьузвай месэлаярни авазва, Куь критикадин вопросар зани адан тереф хуьзва, дуьз гафар язва. Асамудин Алиевич, квез гьикӀ аквазва и месэла? ГьикӀ экъечӀда ина? Инал лугьуз чӀехида Закир Абдуллаевича лагьайвал, исятда икӀ лугьуди гаф. Чна исятда за расчётар кьурла, чи хуьруьн къене исятда 350-400 гектар максимум исятда арендаторар авайди я, фактически къубудал алайди. 400 гектар исятда аренда пул исятда акъудна, гьабур вири санал гайитӀани, жезвайди исятда 120, 130 агъзур пул. Са къубу михьи патал исятда ава, Маламиша къубу, им кьвед-пуд къубудик квайди вири гьелелигди. Жезвайди вири исятда 200, 300 агъзур пул гуз. Гьа пул кватӀайтӀани, зун гила хуьруьн специалист яз, хуьруьн къене кӀвалахиз 10 йис я, проблема номер один инал Эмирхуьруьн главади лагьайвал, проблема номер один зи хуьруьзни язва поливной яд гун, чун вири хуьре яшамиш жезвайбур. Гьа касари исятда арендатор вири санал атана исятда пул вносить авуртӀани, гьа касдивай исятда гьа пулдихъ, не то что гьадахъ захъани, гьа пулдихъ а проблема решать жезвайди туш. Надо найти, жагъурна кӀанда маса средства финансовые. Я райондин бюджетдай, я республикандин бюджетдай, чи бюджетрай совместно и вопрос решать кӀанда. Къубуди яд авачиз лично вири кӀвалахар желбна за яд тадайди я. Гьар сарани, ну, совхоздин управление чӀехиди лагьайвал, фейи йисуз, вилик йисуз чна вуч авуртӀани халкь яд гузвайди. Но законный руслода, Нариман Шамсудиновича лагьайвал, къе тахьайтӀани пака эцигна кӀанда законный руслода. Чна пул перечислять ийиз хьайитӀани, арендатор гуз хьайитӀани, федеральный законда, республиканский законда акъуднавайвал, законный руслода эцигна кӀанда вопрос. И законный руслода эциг тунмазди и месэлаяр къе ва пака ва муькуь кьван 10 кьван, 10 йисалай решать жедай туш. ГьакӀни инал чна цӀи исятда алай сезондиз вопрос решать кӀанда, къубуйрин вопрос в дальнейшем гьикӀ жезвайди ятӀа, поливной арендатор гьикӀ гана кӀанзаватӀа. Са бязи арендаторар исятда зи чи къубуяр исятда авазва, са къубуд обеспечиватьзава, суьруьн яд гана кӀанзава, кьван сад пул гайитӀани, 10 гектар. Са къубуд обеспечиватьзава инал адма, Эминхуьруьн главади лагьайвал, почти 30 километров, ида са шумуд гектар обеспечиватьзава. Гьабур на законный русле эцигна хьиз, плановый къайдада, бюджетрик, гьар жуьре уровень бюджетар авайди я, сельское поселение бюджет авайди я, районный бюджет авайди я, республиканский бюджет авайди я, в дальнейшем министерстворихъ галаз абур хъувуна хьиз, обращенияр хъувуна чна ина местный анла, гьа вопросар решать авуна кӀанда в дальнейшем. Халкьдиз кӀанзавайди исятда арендатордиз, агъанвай физический лицейри хуьруьнбуруз яд я, адаз Закир Абдуллаевич подавагьна, сельхозуправление подавагьна, сельское поселение къвезвайди вири, исятда в первую очередь къвезвайди я сельское поселениедин ракӀарихъ администрациядиз, ахпа къвезвайди я район администрациядиз. Яд агалдун патал. Пул кӀватӀун патал, гьа кӀватӀай арендатор кӀватӀай пул гани, исятда Закир Абдуллаевича гьа къубуяр михьиз жедай туш, объёмар чӀехибур я. Гьабур за чидач гьикӀ решать авунватӀа совместно район администрациядихъ галаз, исятда хуьруьн кьилерихъ галаз совместно вопросар решать авуна. Гьелелиг ихьтин вопрос ава, гьелелиг цӀинин йисуз очистка ийизвай каналар ава плановый къайдада. Вот цӀинин йисуз гьабур очистка ийида, ахпа в последующем къведай йисара гьакӀ муькуь каналарни очистка ийида. Ну, авай къайда гьам я, масакӀа жезвач, вири са гъилди ремонт или очистка ийидай мумкинвал я райондизни авай туш, я чи республикадизни авай туш. ГьакӀ хьайила цӀинин йисуз кьве канал кван очистка авуни пландик. Вот очистка ийида. Къведай йисуз четин гьалда гьи каналар аватӀа, сад-кьве канал къведай йисуз очистка ийида. А адалай гьа арада, значит, четинзавай участокар, район, там сельское поселениейрин главаяр, гьабуру совместно с сельхозтоваропроизводителями гьа участокар, значит, аварийный участокар, там очистка авун кӀанзавай чкаяр михьда. Гьахьтин къайда авайди, гьахьтин къайдада кьиле тухузвайди я. Вот, ну, в перспективе, гьелбетда, умуд квазва финансирование, значит, на мелиорацию артух жеда. Гьа ихтилатар уже физва. Гьуьрметлу Закир Абдуллаевич, алатай йисуз чаз тӀимил кьван четинвилер хьайиди ваз чизвайди я, пулун кӀватӀун вопросар. Самый четин вопрос халкьдивай пул кӀватӀун. Ахпа гьа вопрос и 110-е постановление правительства Дагестана ясно дуьз кхьенва, ни кӀватӀзавайди ятӀа, гьикӀ кӀватӀзавайди ятӀа. ГьакӀни и вопросар, чазни штатда инсанар авай туш пул кӀватӀзавай. Чна гьа постановлениеда кхьенва, чна куьмек гана кӀанзава квез кӀватӀдайла. Списокар представитьна кӀанзава, чин тийизвай инсан аваз хьайитӀа, къалурна кӀанзава, им и арендатор я лагьана. Гьахьтин куьмекар чна ийизвай куьмекар гузвайди. Но непосредственно договор Куьне заключатьна кӀанда, пул куьне къачуна кӀанда, чаз пул къачудай ихтияр авай туш, чаз чи анра штатра кассирар авай туш, чаз лишний инсанар, чи кьабулнавай инсанар и так загруженный администрациядин ихьтин лишний кӀвалах тийизвай инсан авай туш. ГьакӀни куьне кӀватӀда пул, чна квез куьмек гуда кӀватӀиз, куь работник авайди чи хуьре, гьадаз вири хуьруьнбур чизвайди я. Чна квез куьмек гуда, чак жезвай куьмек гудалай, гьадалайни гзафни куьмек гуда, куьне чи куьмекдал кӀватӀа пул, куьне куь кӀвалах вилик фидайвал. Заз вуч лугьуз кӀанзава ман, исятда и гьар йисуз ихтилатар жезвай я ман. Са, Закир Абдуллаевич, са сифтени-сифте чир хьана кӀанда, гьа пул кӀватӀуналди, ну, конечно, халкьдини гуз къачуз кӀватӀиз четин жезва. Им куьне лагьайвал 6 йис я, я гьабуру гана пул кӀватӀиз жезвач, я и чи кӀвалахни вилик физвач. Куьне, конечно, исятда авуна кӀанда гьар са къанавди, например, Ашагастальский къанавдиз, атӀа сметаяр ава. Сметаяр гайитӀа, я кьван пулни такьатар чаз авазмач, гуз жезвач. Хотя бы хуьруьз яд гун патахъай гьи къанавдиз чарасуз гьикьван пул герек ятӀа чир хьана кӀанда. Ахпа чун гьадалай меслят авуна кӀанда, гьам завай гьикьван гуз жедатӀа, хуьруьн жемятдивай гьикьван гуз жедатӀа, райондивай гьихьтин куьмек гуз жедатӀа, эгер чӀехи ремонтар аваз хьайитӀа. ИкӀ хьайитӀа чи кӀвалах заз чидай гьалда вилик фида. Гьар са къанавдиз куьне авуна кӀанда, гьи шумуд къанав физватӀа гьар хуьре. Ахпа авуна кӀанда хуьруьн советрихъ галаз меслят, вавай вуч гуз жеда, квевай вуч куьмек жеда, и районда вуч. И кӀвалах чи вилик физвач гьакӀ хьайитӀа. Чна вири юлдашри лагьай гафар чна фикирда авурда, хьи чна выводы ийимач. Действительно, районди десятый годдиз куьмекар гана, каналар харжарнавайди, это факт. Чаз виридаз аквазва. Ну, икӀ авайди, ма са сеферда канал михьнавуна, гьам гьар йисуз гьа чка ишлемиш жезвай туш. Гьар йисуз михьзавай чкаяр авай каналрин. Сооружение квез идан къалун чна телевидениеда къалурай авайди, авай къайда ква, адаз кӀанзавай пулар ква, исятда, Низам стха лагьайвал, пулар гзафбур кӀанзава. А кӀватӀ жезвай, кӀватӀ хьанвай или гузвай куьмекар лап мизерный я. Ма ада гьич са пай, даже одну треть тежедайвал. А са мисал хъсан, если чна гьисаб авайди, идан канал са 600 метр михьи авайди, 120 чем, около 130 тысяч пул акъатзава. ИкӀ ма са гъили 600 метров, а у него там километры. Куьне фикир кван, и УОСтва вуч жезвайди са пул гвачирди, абсолютно. Пул ахъайзмач, тоже факт, Минсельхозда ахъайзмач. Минсельхоз вири проблема чизвайди идара я, гьукумат идара. А чна гила икӀ, ина рахунар, ну, куьтягьна кӀандач, чна жагъурна кӀанда решение вопроса. Исятда къвезвай поливной сезон я. Чавай жезвай кӀвалахар чна лугьуз, чна вири гьисаб, вири расходар гьисабнавайди, вири первоочередная, причём вири ва первоочередная, чарасуз чкаяр, вири чна авуна сметаяр, расходар вири кхьена, разложитьнавайди икӀ. Чаз кӀанзавайди чахъ галаз рахадай ксар я. И решение кьабулдай эхирдай. Чна икӀ ийида, и сезон чна кӀвалах ийидайла. Поэтому и собираемся здесь, обсуждать, чна кӀватӀзавайди я и вири заинтересованный инсанар. И вопросдиз решение жедайвал. И чна сад-садав гъавурда, чна тарифар авуна, чаз тарифар герек къвезвач, чна халкьдиз яд гайила тариф вичи халкьди вичи ийида. Ну, республикадин бюджетдани са вуч ятӀани цӀи. ИкӀ ава, республика кутунвай са шейни авай туш. Никто ещё ничего не знает. Исятда планар вири. Даже чи министерство защищённый план ква, агакьнавайди, чаз квез чизва, чаз 3 миллиона кутуна, тут же ахчурди ма. ИкӀ ма, чна исятда выводар чна, гьамиша чна умудар кутаз халкьарик, ахпа хьаначир лугьун кӀандач, чна исятда авун кӀанда обязательно по плану жезвай кӀвалахар чна авун кӀанда, чавай гьа кӀвалахар жезвайди чизва. Чавай тахьана хьайитӀа, уже къуват аваз, ма чаз такьатар аваз. Ам чи тахсир я. Ма чна исятда авун кӀанда решение. Я сам стха лагьайвал. Нивай вуч жезватӀа, и принять решение до 1 апреля, этот вопрос надо решить. Уже яд гана кӀанда халкьдиз. Ну, инал ихьтин заз предложение, ну, инал чун чи круглый столдин цель ихьтинди, ну, обращаться хьун сельхозтоваропроизводителей, потребителрихъ, ну, яд ни ишлемишзаватӀа гьабурухъ, договорар кутӀунун Самур-Гуьрчаевский филиалдихъ, договорар кутӀунна абуру цел обеспечить авунбур. И арендатор чпин оплата авун. Вот и кӀвалах чна ина озвучить авуна кӀанзавайди. Вообще и аренда плата патахъай Закир Абдуллаевич КӀварчагъ дередиз пуд рекьер атӀа. Вири гутӀунна арендаторар, вири гьазур хьана, лагьана хьи, бес исятда пул гана кӀанзава за услуги подачи воды договор заключать. Гьанал заключать авур, даже гьанал заключать авур хьайи инсанар хьайиди. Ну, основной вири заключать авурди максимум 50 гектаров, а чи дереда почти 500, 600 гектар аренда чилер ава. Заключать авунач садани. Арендатордиз разница авач. Платить авун Закир Абдуллаевича, оплатить авун за арендную плату. Или местная администрациядиз. Чи халкь, чи арендаторри лугьузвай гаф им я хьи, раз это орошаемая земля, за налог гузвани, гузва, заз чи яд гура. Чи халкь вердиш хьанвайди я, та вичин гъулугъдалди, маса касдин гъилералди жар загребать ийидай хьиз. ГьакӀ хьайила за лугьузвай гаф им я хьи, гьа арендаторриз нигагьда субсидияр гузвай вахтунда через управление договор авани, заключить договор. Им са предложение. Кьвед лагьай предложение. И аренда плата гузва вместо 556 рублей увеличить авуна на сумму 200 рублей, не 336 рублей, на 200 рублей. В районном масштабе это почти 2 миллиона рублей. 10 тысяч гектаров орошаемых земель. 2 миллиона рублей. И сумма будет в распоряжении чи Нариман Шамсудиновича. Нариман Шамсудинович будет решать. Закир Абдуллаевич, ви авур кӀвалах вахтунда мад ви пул, на авур кӀвалахдиз лагьана. Этот вопрос постоянно на будущее будет решён, этот вопрос. Что нужно делать? Районные администрации, собраниедал экъечӀна, вынести предложение на увеличение арендной платы орошаемых земель на 200, 300, ну, расчёты сделать, да? И оплатить, соответственно, арендную плату, и районный бюджет, и пул жеда постоянно. А кто будет собирать это? Местная администрация намного регьят я, вучиз лагьайтӀа справка къачуз атай вахтунда лугьузвайди: арендную плату заплатил? Заплатил. Налог заплатил? Заплатил. Так, справку я тебе не дам. ГьакӀ хьайила местная администрациядиз регьят я вопросар решать ийиз. Закир Абдуллаевичан вичи пел яна хьайитӀани гьа арендатор вилик, ада хьиз къаналдай къвезвай яд я, за вучиз заключать договор. ГьакӀ хьайила нет этого интереса ему. И вопрос зимний гьахьтин лучше, чна и вопрос Нариман Шамсудинович кьилив экъечӀна с предложением, районное собрание предложением. Вот таким образом у нас район къени фонд хьуй по ремонту каналов. Ихьтин предложение. Чухсагъул, гьуьрметлу стхаяр, гьуьжетар гзаф жезва, интересар инал сад-садав гьалтзавай чкаяр гзаф жезва, за чиз и чи къенин элкъвей столдал вири месэлаяр гьялиз чал алакьнач, но авай абур чна къалурнава, са жуьре гьялдай рекьерни къалурна, квез виридаз чухсагъул. И адалай кьулухъ за фикирзавайвал, жеда еке совещание хуьруьн майишатдин работникрин, администрациядин работникар галаз. За чиз гьадал эхиримжи са еке точка эцигда. Квез виридаз сагъвилер гуй, кӀвалахда агалкьунар хьуй.